ja da vidim taj sneg. Ladno sneg, znači da mi je neko rekao da ću da... Snegu maju. Da, brat. Ne mogu da vjerujem čovječ. To nikad nije bilo do sada, znači da se grubim za 1. maj. A ja ne mogu i dalje da... Ja ne mogu da vjerujem, evo i da i dalje ima sneg, evo ovdje imate još sneg, kome je još do grudvanja, evo znači nije. Da vidimo šta će još da nas iznenadi ovaj Jastrebac. Pećina, sneg, brate, znači šta sve nema ovdje na Jastrebcu. Idemo dalje. Evo gore antena, vidi se malo, vidi se ovo zgrade. Tako da, evo još uvijek ima sneg na gore, evo vjerovatno priznam. Sad. Ovo je stvarno to moram koristiti. A baci se na glavu.